E pell zo emaoc'h e staj? Ya, ya, e Landerne. Tri viz zo. Ah, tri miz. Nann, tri viz. Kemmadur. Ya, met n'eus kemmadur ebet goude tri dre vlotañ da nebeutañ. Ah, digarez, ne 'moa ket c'hoant da veskañ ac'hanoc'h. N'on ket feuket, hein. Normal eo p'emaoc'h o teskiñ ar yezh, n'eo ket aes. Ah, gwir eo, n'eo ket anal tamm ebet. Ah, n'eo ket anat, hein. Mm. Bemdez e rit an hent etre Dirinon ha Landerne, hein? Ah, da fri e Bro-Leon ha da rer e Bro-Gerne. An droioù-lavar a blijan kalz dezho. Ya, ya, ober a ran an hent bemdez. Bon, n'eo ket pell ivez. Ur sapre hini, me lâr deoc'h. C'hwi ivez. Ben, mont a ran e, e scooter da boaz, met hirio eo e c'hardi Ah. evit e drafikañ. Da zres anezhañ. Ya, ma fell deoc'h. Ba, detraket e oa, neuze e oa ret dedetrakiñ anezhañ. Ar c'hemmadur a zo en tu bennak? Ben, dezetrakiñ marteze? Ma vefe deus ar ger-se brezhoneg evel-just? Met n'eo ket evit bezañ skolaerez hein, pe PSM. non, non, non. Ar ma gwreg a zo bet atsem, hein, hag en deus plijet dezhi kenañ. Ya, marteze, met me ar bugale, bouh, non, ne relan ket. Non, me fell din bezañ steuñvourez an eureujiñ. Met petra eo an dra-se? Ah, steuñvourez... Komprenet 'm eus, met petra eo se? Wedding planner eo, met met c'hwi zo chom e peseurt toull? Oh, dija, ma zoull ne sell ket ouzhoc'h, ma peus c'hoant mont e darempred gant an dud, e rankor diwall deus ho toare da gomz petra eo micher ur wedding petra n'ouzon ket. Ba, an eureujoù eo e labour. Dideiz an dud, quoi. Met me rafe tout e brezhoneg. Penn da lost. Labour zo. Ah ya, ya labour zo. N'eus nemetken gant se e vo saveteet yezh hon tadoù-kozh. Ba ya, eo simpl. Ma vez dimezet kouplajoù brezhonek, c'hoariet e vo koukoug e brezhoneg, setu e teuio bugale brezhonek. Ya, met tu zo da zesevel bugale e brezhoneg hep bezañ eureujet ivez. Oh, ma nann! Ma ken, n'eus ket tu! Ha me gav din ur un tammig strizh a spered. Ouais, mais c'hwi a terri ma marc'had ivez. Enfin, déjà, em eus poan ne, ne komz ket mat brezhoneg ma pried da zont, alors hein... Ho pried da zont? Ya, ya, 'benn nebeut e, e vo ni eured. A vo graet ganin. Hag ur wech graet tro an iliz... E vo graet tro an ibil. Tro an iviz, a vez lavaret, tro an iviz. Ah, michañs ne vo ket ur c'hudenn. Ya, met perak e vefe ur gudenn? Ba, ma ne komz ket mat brezhoneg e brezhoneg, reizh ebet. Stivell en deus lavaret. Ah, emañ eo bet lavaret gant Stivell. Se zo gwir paper. Ah, ya. Ya. Ya.